Tere hommikust! Väikene sokikäm, ma leidsin oma kassisokid üles ja pean tõdema, et olen nüüd obsessed nendest. Kuhu ma teid võiksin panna? Tere! Tere hommikust! Mul on täpselt 6 minutit, et see intro olla tähenne 6 tund hakkab. Exhausting! Tere tulemast tagasi järjekordsesse vlogi. Mis on tänase vlogi mõte üldse? Ma võtsin täna hommikul vastu otsuse, et täna on päev, kus ma paljude kooli asjadega tõmban nagu ette ennast. Täna küll pole esmaspäev, mul meelib seda teha esmaspäeviti, aga teisipäev sobib ka. Meil on kõigepealt suur hunnik kooli asju ja siis nagu nii palju mingid suvalisi sõite. Sellised nagu kõige suvalisemad asjad üldse, millel läheb nii palju aega, aga üks päev me tuleb ära teha ja mul meelib, kui need on kõik nagu ühes nädalapäevas korraga ära tehtud. Kui te mõtlete, mis seal juhtus, siis eile alustasin ma sellise projektiga nagu koristan oma tuba jälle, riidekappi tähendab. Nii et ma pidin tegema ümberkorraldusi ja selle käigus tuli üks sahtel välja sealt, sest need on hinged nende nimed, ei mitte hinged, need on kappidel siinid, ma näitan teile. Siit poolt on need täiesti katki. Ma ei tea, kes meile need kappid tegi, aga I don't recommend, sest see on juba teine kord, kui me seda sahtlit parandame ja see on äärmiselt annoying. Olen nüüd läbi saanud. Ma valisin outfitti ja siis ma sain aru, et mul on teile üks väga värvikas story time, see on minu tänase outfitiga. Põhimõtteliselt, kui te vaadate neid teksasid, on suht nagu low rise, mis ei ole väga minu stiili, aga need on mu vanaema teksad. Ma ei tea, kas kellegi vanaemad on veel samasugused, aga kohe kui midagi on natukene üle, siis need on mingi, oh my god, Maria, kas sul on seda vaja? Vaid, et ta oli osunud teksad ja need ei olnud talle mahtunud jalga ja ta oli mingi olnud olnud mulle väiksed, et näe, palun võtta endale ja siis sa oled seal vanaema rääst, mingi, jah, okei, anna, võtad lihtsalt kõik vastu, mis antakse ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma ei tea, mida aga teined, need on suht pehmed, aga need ei ole üldse minu lõige ja ma reaalselt panin need jalga, kerisin otsad ülesse ja miks need nagu mingi vintage fashion teksad välja näevad. Ma olin koheselt inspireeritud sellest vanaema vaibist ja ma panin ka sellise valge kampsuni selga, mis on Pull&Bearist ja siis ma võtsin sellise pisikese käekotikse siia juurde ja see on konkreetne selline vintage retro vanaema vibes. No nii olema algus teinud minu meetripikkusega to-do listiga, mis mul täna on vaja autoga läbi sõita asjadest, mida ma täna tegema pean. Esimene step oli refi vahetsuskäija, selle tegime ära. Teine asja oli Laura juuksurist peale võtta, mida ma ka just tegin. Kohe on väike soengu reveal, kui ta valmis on. Oh, väike küünte reveal Laurale. Ma tahtsin teha teissugust, nagu täiesti teissugust. Minu mõelest on väga ilusad. Ma olin poisi tšeek ja ma olen sust nii kahju, Laura, sest see on nii paks roomad. Edu sulle, palun! Oh my god! Teine raamat on käes. Seekord loeme koolis Ragtime'i. Maria Book Club review tuleb varsti. Laura Wickmani poistama ka. 9 versus 12 klass. It's all about this. Sisu, Laura. It's all about that. Appi! Ma ei suuda. Mul on nii palav! Ühesõnaga! Laurale oli üks ülesanne. Üks ülesanne filmida mind tegemas kõiki neid to-do-listi asju, et ma mitte ei räägiks, aga näitaks. Ja ma sõmin nii hea klippi, kuidas ma oma riideid sinna konteinerisse viisin ja see ei salvestanud. Yes. Ja siis peale seda mul kadus tuju ära. Ja tegelikult me viisime ka ainult mikri ära. Sain vahepeal ka Vikilt lainatud asjad kätte. Ja ma olen mõnud kodus. Kuna täna on lihtsalt nii kiire päev olnud, siis ma tänase päeva siin vlogis. Aga ma olen nüüd rääst nii elevil, et lihtsalt voodisse minna, mitte nagu magama, minna ka lihtsalt chillida. Ma hakkan lugema enda selle aasta vist kõige viimast koostuslikku kirjandust. Ja ma tahtsin ka öelda, et mega paljud kirjutasid, et te tahaksite, et ma jagaksin mingit study tippe. Ma tahaks kindlasti teha midagi seoses nagu 12 eksamitega, aga mul on tule, ma pean selleks rääst eksamid ära sooritama, et osata nagu kokku võtta, mis see oluline oli. Aga mida ma olen nagu nüüd eriti viimasel perioodil
palju tähele pannud, kui ma olen hakanud nagu eriti tugevalt kirjandit kirjutama, on see, et ma soovin, et keegi oleks mind alates 10. Klassist julgustanud rohkem ühte kohta, iga raamatu kohta midagigi kirja panema. Põhimõtteliselt, kui sa hakkad kirjutama 12. Kirjandit, siis selleks, et sa saaksid siin häid näiteid, pead sa meenutama igat raamatut, mida sa elus oled lugenud põhimõtteliselt. Ja siis ma pidin nagu tagant järele kõiki raamatuid, mida ma lugesin alates 10. Meenutama. Aga kes vähegi viitsivad, keda võib-olla raamatut lugemine huvitab, kes nagu tahavad enda jaoks 10 eksameid lihtsamaks teha. Ma reast panin iga raamatu kohta mingi ühe põhimõtte ja mis nagu motiiv seal põhiline oli. Näiteks, issand, mis kordi näite ma võiks tuua. No näiteks 11. Ma lugesime Lännerindel muutuseta raamatut ja selle kohta ma kirjutasingi tagant järele, et kuulus sõjavastane romaan, ehk mulle tuleks meelde, mis seal raamatu põhiidee oli. Peategelase Pauli mina perspektiiv, sõjakoledused, noorema generatsiooni usk vanemasse. Nagu ma tean, et kui sa ei ole 12. Kus sa nagu oled kogu kirjandi kirjutamise sees, siis võib-olla on raske nagu aru saada, mida kirja panna, aga nagu proovi nagu raamatu point panna, need, kes vähegi viitsivad, sest see reaast aitab nii palju meenutada, millest see raamat rääkis. Oleks mega kasulik olnud, kui ma oleks varem, oleks keegi mulle nagu rõhutanud seda, et see on ülikasulik, kui see kirja paned. Tere hommikust. On järgmine hommik. Ma järgand hea tujuga täna. Teate, kui väga ma tahtsin seda mingi cutesy morning montaaž teha ole mingi hihi. Ma sain täna hommikul teada, et selle nädala episodi videoga me oleme nii graafikust maas. Ja ma tegin terveilse õhtu ülejäänud nädala graafikud, millal ma mida teen, sest ma olen leidnud ennast aga tihti rohkem stressis viimasel ajal, nii et ma tahan planeerida nii, et ma ei pea 24-7 ainult tööd tegema. Ja nüüd ma sain teada, et me ei jõua ikkagi selleks ajaks vist valmis, mis me tahaks. Ja ma vihkan, et ma olen see inimene, et kui hommikuti midagi natuke läheb nihu, siis ma olen nagu instantli, mul on mingi kõige kuulema hommik üldse. Nii et ma üritan praegu sellest välja tulla. Täna on mu ema sünnipäev. Võib-olla peab mennast veidike valmis panema. Ma loen oma raamatut ja ma tulen teilte tagasi, kui mu tuju natuke parem on. Me panime ennast valmis. Tahtsin teil timmud näidata. Palun vaadake seda seltsimeest. Tibu poja, mis sa teed? Uskumatu, mul pole sõnud. Ta kukub siit varsti alla. On aeg ennast ema sünnipäeva puhul pidulikult riida panna. Me tegime nüüd veits sellise modernsema vaibi, kuidas meeldib. Meil on mul need flowy pantsid, sweatshirt koos selle kraega ja siis sõike nagu modernsem kott. Ma ei jaksa olla klassikaliselt ilus, sest mul on alati nii ebamugav nagu sellistes classy outfitides ja mul on tunne, et see nagu sweatshirt nende pükstega, see on sõike modern cool, aga see on ikkagi natuke pidulik. Fit check, Vogue Customs jalanõud. Mul on teiga pigem jutt üks hetki jalanõudest rääkida, võib-olla see vahub siia vlogi, võib-olla mitte. Siis mu alu mist fitid juba nägite, selline jakko Laura oma, see on suhteliselt ebamugav, sõitmiseks ma ei soovita, aga see on nagu fancy, see soovib siia juurde, ja siis see kotike, mis on asuses tellitud. Enne välja minekute me Laurast ka kiired instapildid ja siis lähme juba emme kingitusi pikapema ja sünnipäevale. Okei, okay, give us a pose. Wow, juuksed lehvivad ja uks lendab Laura. Yes, going to mommy's birthday. Tadara, ma olen vaadan nii palju The Crown, et üks kõik, mis väljend, et ma ütlen inglis keeles, ma ütlen seda nii tugeva britti aksendiga, sest ma olen veendud, et ma olen Elizabeth the Queen. Emme sünnipäeva vlog update! Me oleme nüüd Lauraga valmis, pidulikult riides. Võtsime kiire alkovaba vahuveini koos lilledega. Näita lilli, Laura. Oh, wow! How's life lately? Kuidas sa muu soeguga rahul oled? See on nagu, kui sa rääksid enda selle psühholoogiga episoodiselt. Kui ta küsib, kuidas mul läheb, siis nagu I'm in tears. Ma arvan, et emme juures ootab, või mitte ma ei arva, vaid me ei tootabki emma juures 5-kilane kook, mis on vahva. Ja kuna see kimbuk on natuke liigipalt, siis me parem hakkame minema. Jõuame küll varem, aga seda varem jõuame koju ja seda varem saab magama, seda varem saab hommikul kirjandit kirjutada. Oleme Lauraga saabunud otse emme sünnipäevalt, ehk nüüd tuleb impromptu emme sünnipäeva snacki haul. Meil on siin munalõhe saiakesed, mis siin keskel on koog ja maasikad. Saak oli suhteliselt hea, kuidas sünnipäevaga rahule jäid.
Mulle su küüned näevad väga head välja. Minule väga sünnipäev meeldis 10-10. Kas mu tuju paranes? Jah, kõik siis samal ajal ma tänast päeva, kuidas ma nüüd ütlen, lõppenuks lugeda, nii et lähme koju, lõpetame filmimise ja alles siis saan ma lõgastuda, aga emme sünnipäev läks suurepäraselt. Ma pean hambaarsti juurde minema ja ma ei taha. Tere tulemast kolmandasse päeva siin vlogis. Täna on see saatuslik päev, kui Maria peab minema hambaarsti juurde. Räägime sellest. Minu jaoks on hambaarstil käik väga võrreldav sellise asjaga nagu veenist verevõtmine. Väiksena sa said trauma, nagu alati, kuigi nagu mul ei ole hambaarstiga otsest traumeerivad kogemust olnud. Lihtsalt see olustik on ikkagi nii vastik. Ja veeni verega oli mul samamoodi, seal ma küll sõin nagu full on trauma ja kartsin ja see oli kohutav. Aga verevõtuga on jällegi see asi, et ma olen seal nii palju korduvalt täiskasvanud inimesena käinud, peaaegu täiskasvanud inimesena käinud, terve mõistusega inimesena on käinud. Et ma olen endale piisavalt mitu korda tõestanud, et see ei ole nii hull ja enam ma ei karda seda. Nagu sa elad pidevalt midagi läbi, uuesti ja uuesti, esimene kord on hirmus ja kui see ei ole hull, siis sa saad sellest üle. Hambaarstiga on teised lood. Ma ei mäleta, millal ma viimane kord käisin. Mul ei ole prekätid ega midagi, ehk hambaarstilus käik ei ole minu regulaarne asi. Samal ajal mul ei ole ka nagu mingi väga head hambad, et mul kunagi ühtega auku poleks. Ja miks mul on selline närv, ma ei tea. Mu hambarst on nii tore, aga ma arvan, et viimane veel viimane kord. Nad vist purust ühte auku ja ma nagu tundsin korrasta valus. On kindlalt see hirm, mis on suurem, aga ma ei tea, miks see nii hirmus mul on. Keegi palun sõnata, aga ma ei tea. Nüüd siin ma olen oma experience jagamas. Kas mul on veel uudised? Jaa. Ma ostsin endale uued sussid. Väga ägedad. Need on asasest pärit. Tegelikult mul on reaalselt jalanõusi, millega kodus liikuda on nagu niikuni juba liiga palju. Probleem on selles, et siin mu varbad vahel külmetavad. Siin mu varvast on liiga pala. Mõtlesin, et ostan vahepealse variandi, aga siin mu varbad higistavad. Ja hetkel ajasid ka nad neid tuttesid seest nagu seda karva. Ma ei ole veel aru saanud, kas see on ajutine, et ainult algus, aga nagu kui see jalg hakkab siin higistama, siis jätad välja, sealt on kõik karvane. Nii et ma annan teile tulevikus teada, kas need sussid on olnud rohkem väärt. Nad ei olnud kuigi kallid ja nad on nii mõnnad su jala ümber, et ma hetkel ei kurda. Ma nüüd olen nii kaua maailma kasulik, kuni ma veel kodus pean oma hambaarsti aega ootama. Ma olen juba üks vanuses, kus peaks üksi hambaarsti juures käima, aga õnneks meil on pere hambaarst ja kui me lähme, siis me lähme kõik koos. Mul on teile head uudised! See hambaarst juures käidus, ma olen elus, ma olen terve. Mu hambaarst on tegelikult nii tore, et iga kord, kui ma arvan, et sina lähen, siis nagu koha peal, kui see on juba käes, siis ei ole midagi hullu. Meil oli üks auk. Algust ma vaatasin, et girl, sul pole ühtiga auku. Ma olin nagu, are you kidding me? Ja siis oli üks piisikene. Üks piisike pragu ja siis üks, mis vist nagu hakkas auguks minema ja seda pani sinna täidist. Enne kui see auguks muutub. Mis põhimõtteliselt endab seda, et mul vist oli lihtsalt kaks auku, et ta tahtsid, et ma tunneks ennast paremini. See on reaalist prolli see, kuidas see oli ja sellist arsti trikk, et patsiendid ei kardaks nii väga. Oh shit. Sellega läks suurepäraselt. Kui teil on mingisugune arsti appointment tulemas nüüd lähiajal, siis ärge muretsege. See arta vist ei ole nii hirmus, kui te kardate. Kahjuks ei ole mu päev veel läbi ja ma monteerin veidikene veel, teeme viimased tänast asjad ära. Esimese me alustada meie night routine'iga ja mul on ka teile üks low-key ülikasulik nahahooldussaladus rääkida. Nii ma teen töö ära ja räägin teile oma nahahooldussaladuse. Ma olen tagasi. Night routine on alanud. Lubasin teile, et mul on mõni nahahooldussaladus siin ma olen. Ma lihtsalt pean enne ära mainima, et Emma Chamberlain laadis oma teisen video see nädal. Järsku mu elukvaliteet tõusis lihtsalt nähtavalt, aga viimasel ajal ma binge-watchisin Emma videoid nagu alati.
siis ma sattusin uuesti ta video peale Skincare Routine with Hiram, on ja. Ja kui teite, siis Hiram on üks mingi USA skincare youtuber. Nad tegid see skincare video ja siis nad mainisid seal, kuidas näokoorjad, millel on tükid sees, on üli halvad sulle. Umbes, et sa peaksid kasutama mingi chemical, nagu keemilist koorjat. Ja siis ma olen nagu, et see tegelikult nagu on üli loogiline, eriti minu puhul, kes on nagu terve elu kannatanud liiga tundiku nahal. Ja siis ma olen nagu, girl, ma isegi pole kuulnud üks tõest, et keemiline koore on olemas. See kõlab nagu asi, mida kasutavad dermatoloogid või nahahooldus, nahatehnikud, kosmeetikud. Ma olen kasutanud reaalselt neid asju. Termama, mitte elu, aga alati sellest asjadik, kui ma haksin midagi oma näoga tegema, mis oli umbes, kui ma olin 12-aastane. Siis ma vaatasin Hiram reviewed nende kohta, et ütleski, et need on üli puhtad, üli head, üli simple, aga et kui su nagu umbes nahk vananeb, no mitte ei vananega, muudu täiskasvanulikumaks, siis sul on vaja võib-olla vahel midagi intensiivsemat. Siis ma muidu kasutasin nende koorjad ka, siukene tavaline tükkidega koorja, siis see on üli halb, et see tõmbab su nahka, nagu see rest ei puhasta, vaid see lihtsalt nagu kahjustab su nahka. Siis ma olen mingi, oh shit, kuidas ma varem selle peale ei tund. Nii tahad, et see kuidagi tunduks reklaamina. See on lihtsalt mainimine. Kõik igal pool sildid selle kohta, et ma lihtsalt mainin. See on lihtsalt skincare talk. Ma läksin kaubamäelehele. Need järgmised tooted on mõlemad Grown Alchemisti omad, aga kuna ma hääldasin nende nime teist poolt. Valesti! Ja kui on üks asi, mida ma maailmas ei kannata, olen mina hääldamas ingliskeelset sõnu valesti, ma ei tea, see on mu kõige suurem insecurity elus. Nagu seda ei saanud välja kattida, see tundus, kui ma meelega üritaks nende nime mitte öelda, aga ma lihtsalt clearing that up. Ensüümide agooria. Nüüd see, nagu öeldud, ei ole sponsored, nii et mu hetkene eksperiment on olnud proovida ainult ühte toodet. See on nagu, nagu see ei ole isegi brändi erinevus, see on nagu põhimõtteliselt toot erinevus, ma ei ole sellist kooret varem kasutanud. Ja vaatad, kuidas tulemus on. Ma ütlen ausalt, minu jaoks on nagu mega keeruline spottida erinevuseid mun nahas. Minu mõelest mun nahk näeb kogu aeg samasugune välja. Välja arvatud siis, kui on hästi palju suuri punne. Nii et nagu ma proovin seda kasutada kuu või kaks. Ja siis vaadata, siis võib-olla tippida uuesti siia seerumisse, nagu ma ei tea. See on mu skincare tip of the day. Kui teil on nende tükkidega koorja ja kui teil on näiteks mõni naha probleem, millest te pole veel lahti saanud või tundlik nahk, siis tasub lihtsalt guugeldage selle kohta. See on ka nagu üks nendest asjadest, mis on nii individuaalne, et raske on kellelgi midagi soovitada. Ja sellepärast ma ei ole ka väga soovitanud, kui mega paljud on küsinud. Aga jah, on aeg minna magama, on aeg relaxida. Ma pean ütlema, ma olen ära ütlematult üllatunud ja nii õnnelik sellel, et ema upload suu video, mul tuleb parim oht üldse. Ma tegelikult plaanisin nagu siin vlogis ka rääkida pikemalt sellest, et ma nüüd mõneks ajaks olen nagu peace out, sest eksamid on nii lähedal ja ma tahtsin sellest rääkida siin videos, aga siin ma salvasin selle nädala podcasti, mis läheb üles koos selle videoga ja ma seletasin seal põhimõtteliselt kogu olukorra ära, super hästi, super põhjalikult. Kui see võtta kokku nagu nii lühidalt kui võimalik, siis mul on eksamid, on vaja veidike nagu regroupida, uusi ideid saada. Mul on tunne, et podcastis see võib olla veids kauem see paus, sest seal mul on rohkem nagu sisu, mida analüüsida, aga siit YouTubes see on ka arvatavasti lihtsalt nii kaua, kuni mu eksamid on tehtud, kuni mul on tunne, et ma olen valmis uuesti nagu iganädalaselt tegelema, sest on praegu lihtsalt nii palju. Ma ei taha olla see, kes on mingi, oh my god, it's so hard. Aga minu jaoks ei ole väärt ka enda läbi tõmbamine lihtsalt selleks, et nagu ma saaks iga nädal midagigi üles ja need eksamid kuidagigi tehtud. Nagu ma pigem panen kogu oma auru nendele eksamidele, teen ära, tulen tagasi ja olen full time back. Siia maani ma olen iga nädala videot nii väga nautinud. Ma olen ise nii rahule, mul on nii väga meeldinud, aga samal ajal ma nagu näen, et sealt kumab läbi vahepeal see koolistress ja see, et ma ei saa midagi rast lõbusat teha. Nii ma arvan, et see on kõigi jaoks hetkel parim ja ma luban, et kohe kui mul vähegi nagu kergem jälle olla on, siis ma tulen siia tagasi. Ja mulle ma teen reaalselt nädala pärast eesti keele eksamera, olen nagu pff. Ja olen tagasi, kes teab, kui keegi tahab täpselt silma peal hoida. Minu Instagramis ma kavatsen ka kohe teada anda, kui mul on plaan nagu mingil moel tagasi tuleb või kui ma mingi uut videot monteerin või nii. Ma ei suuda otsustada, kas teha seda näomaski, mis ma ostsin täna.
nagu kas teha freaking näomaski, vaadata Emma videot, see kõlab nii hästi. Ma tunnen nii halvasti, sellepärast, et ma tean, et nii palju teie jaoks on saanud nagu mu iga pühapäevane video rutiiniks. Ja nagu see on ilmselt kõige vastikum osa selle juures, eriti kui ma saan nii head tagasidet. Võibolla me mõtleme mingi fun asja pühapäeva puhul instasse välja, eks näis, et oleks te midagi vaadata. Olge see nii kaua tublid, kui teil on keeruline või stressirohka aeg, siis ma hoian teile pöialt. Ma saadan teile oma positiivsed energiat, jõudu ja jaksu. Kui te pole tükki aega näomaski teinud, siis see on teie cue. Teha üks näomask. Ma isegi sain Lauralt face rolleri. Sõnaga, et see on teie cue enda eest hoolitseda väike face roll moment teha. Aga näeme ühel järgnevatest pühapäevadest, mis jõuab kätte juba palju kiiremini, kui te arvate oskate. Olge tublid! Ciao!